Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Cholikha, cholikha. Cholikha, cholikha. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Norokno block deputy hin rwnani. Omo tamni uddesyo tei rwnai? Actually, jotono hambai chini media rokno. Tini agini saklaijak chini Tipra Mothani. Tini protekta block ono chwng through BDO mane Mohamuhim Governor ni thani kaisa memorandum yapharna thangwi tongo. Tinta core demand. Je demand ni bisingo ek number demand tongo, chini je Tiprasa Accord, hai khe thangnai 2 tarik March o je tripartite chukti kaisa wngkha, state government, kendro sorkar ebong Tipra. O kaitham miliwi kaisa je agreement wngkha je Tiprasa Accord, omno dakti dakti implement ma khainai. Dui number tongo agenda je VC election, norok jotono sio, ei rajyo kaisa election tongo je VC election, omo belai important chini gram, chini para rogo development wngnani hwnkhe VC election belai dorkar. Karon VC election wngyani bagwi no tini protekta ponchayat o chini je fund phaina tongmani fund phaijakya. Ta thangnai March je 2021 March o chini je village committee ni je meyad paimani yagulo, tabuk 2024 almost paina nai tongkha. Tabukbo VC election khaijaknai kuno namgondo kwrwi chwng nugwi tongo. Amoni against no chwng tini jesa kaiphano VC election ma khainai, obo BDO ni through twi chwng governor ni thani memorandum submit khai tongo. Last number jeta tinta, obo wngkha je chini je 125th amendment bill je tubujakmani, omono bill no amendment khaiwi, daki bill pass khaiwi Sixth Schedule area o, obono daki taibo kaham khai unnotor khaiwi, chini je norok saimano 125th amendment bill jodi wngwi thangkha hwnkhe, chini je tabuk 28 ta tongmani obo 50 ta wngwi thang sogwino. Chini je direct funding soho, je finance department through hoite direct funding ni soho khaiwi, o jaga o kaisa chini o 125 amendment o chini Tiprasa rokni belai belai kheno oro chini onek kisu chini development ni kok tongo. Tamoni bagwi immediately obono ma khainai, obono twino tini chwng protekta block o thangwi through BDO ni through thangwi governor no memorandum submit khainani thangwi tongo. Chini oro omo jodi gosi wngya hwnkhe, oro jodi wngya hwnkhe chwng